Yus tsis txhob lam xav hais tias luag yuav yooj yim, txawm hais tias luag twb tsis muaj txij nkawm lawm los luag kuj tsis lam tau lam khaws taws qhuav ntawm tej thiab. Txawm luag yuav los nyob ib leeg zoo nkaus li puav daim taws los yog hais tias tus tsis tsheej tsis kiab tsis hlub luag tiag tiag ces luag yeej tsis ntshaw. Txawm hais tias luag yuav nyob ib leeg tsis muaj tug los tseem yuav zoo tshaj qhov uas muaj txij muaj nkawm tiam sis tsis sib nkag siab. Liaj teb puas tsav puas yam luag ib leeg yog tus ua xwb los tseem txaus ntshai tsis npaum li uas yus nrog luag muaj npe txij nkawm tiam sis ua dab tsi los txhaum, ua dab tsi los tsis hum luag siab. Ib nkawm tib neeg uas tsis muaj kev sib haum xeeb, mas yus ua zoo los luag tsis qhuas luag tsis pom, yus ua phem mas tsuas yog sib cav sib ceg xwb. Txawm muaj ib pluag nqaij los twb noj tsis qab, muaj ib daig tshiab los twb tsis fim hnav, yeej noj tsis tau ib pluag tsau. Tej zaum yuav tso yuav nrauj tau luag yuav tsum yog nti nti plaub hle tag mas thiaj li mam dim mus ua neeg ywj siab ywj ntsws. Ces kev kawm twb muaj puv npo nyob rau hauv yus txoj kev xav, thiab tus qauv yeeb yam uas yus tau pom tau hla yav tag dhau los, txawm yuav rua muag qe muag los yeej tsis ploj hauv yus lub ntsiab muag kiag. Tiam sis kuj tsis tau txhais tias tsis nrog luag ntshaw, tsuas yog hais tias ntshai dhau es poob plig tag lawm. Es txij no lawm tod txawm yog ib tug neeg tiag los yog tsis muaj kev xav zoo, tsis muaj kev hlub tib neeg lub qhov muag, ces ntshe yuav ua siab swb es lwm tiam mam li tham dua lawm xwb.